Selamat sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Sekarang saya akan mengajar tuan-tuan dan puan-puan cara untuk membuat tuntutan allowance yang seterusnya. Seperti tuan-tuan dan puan-puan sudah sedia maklum, Anda telah diberikan email tempoh hari daripada Perkeso yang mengatakan bahwa tuan-tuan dan puan-puan layak dan lulus untuk mendapat allowance mencari pekerjaan. Dan di situ juga ada dinyatakan berapa bulan allowance mencari pekerjaan yang tuan-tuan dan puan-puan layak untuk dapat. Baiklah. Syarat pertama untuk tuan-tuan dan puan-puan membuat tuntutan allowance mencari pekerjaan adalah selepas mendapat pembayaran allowance yang pertama, dalam tempo 30 hari, tuan-tuan dan puan-puan harus membuat aktiviti permohonan kerja. Permohonan kerja yang tuan-tuan dan puan-puan lakukan haruslah dibuat daripada laman-laman web pencarian pekerjaan. Sebagai contoh, My Future Jobs. My Future Jobs adalah sebuah laman pencarian pekerjaan daripada Perkeso. Apa yang tuan-tuan dan puan-puan boleh lakukan di sini adalah just masukkan nombor IC tuan-tuan dan puan-puan, dan jika belum ada password, tekan forgot your password untuk membuat password yang baru. Selain itu juga tuan-tuan dan puan-puan juga boleh membuat pencarian kerja daripada laman web seperti Jobstreet, Mau Kerja, Indeed, ataupun Fast Jobs, ataupun laman-laman web pencarian pekerjaan yang lain. Dan juga tuan-tuan dan puan-puan juga boleh membuat pencarian kerja dengan isian borang dengan masuk ke premis-premis perniagaan. Tuan-tuan dan puan-puan harus membuat permohonan dan membuat bukti permohonan dengan screenshot atau print screen bukti-bukti permohonan tersebut. Sebagai contoh, jika tuan-tuan dan puan-puan membuat permohonan di laman web Jobstreet, pastikan tuan-tuan dan puan-puan ada screenshot ataupun print screen bukti permohonan tersebut. Bukti permohonan tersebut harus ada nama dan juga tarik mohon. Saya ulang sekali lagi, bukti permohonan tersebut harus ada nama dan tarik mohon. Jika tiada nama encik dan puan ataupun tarik mohon di dalam borang tersebut, dokumen bukti pencarian tersebut, itu akan ditolak. Sekarang saya akan tunjukkan bagaimana cara tuan-tuan dan puan-puan akan compile, gabungkan semua bukti-bukti permohonan tersebut di dalam satu file, yaitu file PDF. Seperti tuan-tuan dan puan lihat di sini, ini adalah contoh bukti permohonan yang telah di screenshot. Di dalam bukti permohonan tersebut ada nama pemohon dan juga tarik dimohon. Dua benda yang paling penting. Setelah itu, tuan-tuan dan puan harus compile file-file tersebut di dalam satu file dengan membuka Microsoft Word dan masukkan satu persatu file tersebut ke dalam Microsoft Word. Pastikan susunan file tersebut adalah kemas dan dapat dilihat jelas oleh pegawai kami nanti. Setelah itu, tuan-tuan dan puan boleh pergi ke arah Save As dan letakkan pada format PDF. Dan nama file, tuan-tuan dan puan boleh letakkan sebagai Document Activity Pencarian Pekerjaan. Dan tekan Save. Ini adalah contoh file PDF tersebut telah diletakkan dalam satu file PDF. Tuan-tuan dan puan-puan harus masuk ke dalam portal EIS. Jika tuan-tuan dan puan-puan belum mendapat password daripada portal ini, sila tekan terlupa kata laluan agar password yang baru boleh dibuat. Dan ini adalah landing page bagi portal EIS. Perkara pertama yang harus tuan-tuan dan puan-puan lakukan adalah pergi ke arah permohonan, tekan borang-borang, dan pilih allowance mencari pekerjaan EMP. Setelah masuk ke dalam, tuan-tuan dan puan-puan akan ditanya, adakah Anda ingin mengemaskini aktiviti-aktiviti mencari pekerjaan? Tekan ya. Setelah itu, tuan-tuan dan puan-puan pergi ke bahagian bawah dan tekan mod naik. Masukkan file dokumen aktiviti pencarian pekerjaan dalam bentuk PDF tersebut ke dalam bahagian mod naik dan pilih jenis dokumen, yaitu dokumen aktiviti pencarian pekerjaan, dan tekan hantar.
Tunggu sehingga Anda mendapat message muat naik telah berjaya dan tekan OK. Setelah itu, tuan-tuan dan puan-puan harus pergi ke bahagian tambah log pencarian pekerjaan. Tambah log pencarian pekerjaan dan tekan butang ini. Dan setiap permohonan yang tuan-tuan dan puan-puan telah lakukan itu, sila masukkan butir-butirnya ke dalam log pencarian pekerjaan. Jenis activity sila letakkan sebagai permohonan pekerjaan. Dan nama majikan, tuan-tuan dan puan-puan boleh type nama majikan. Setelah itu, tuan-tuan dan puan-puan, jika menemukan nama majikan tersebut, tuan-tuan dan puan-puan akan keluar alamat syarikat tersebut di bagian bawah. Dan jika tiada, tuan-tuan dan puan-puan boleh tekan type lain-lain. Dan tuan-tuan dan puan-puan akan diberikan satu kolom untuk mengisikan nama majikan tersebut dengan sendirinya. Lalu pergi ke bagian bawah, di bagian jenis pekerjaan, letak di sini jenis pekerjaan yang tuan-tuan dan puan-puan telah mohon itu. Misalnya pemandu. Dan di bagian sumber, tuan-tuan dan puan-puan kena letakkan dari mana sumber kerja kosong itu. Jika daripada portal IAS, tekan portal IAS. Jika daripada job street, tekan job street. Dan jika tiada, pergi bagian lain-lain dan type nama portal tersebut ataupun sumber permohonan kerja tersebut. Di bagian status, letak telah mohon. Setelah ini semua selesai, semua permohonan kerja telah diisi log activity, tekan hantar. Saya ingin tegaskan bahwa log activity pencarian pekerjaan adalah penting. Selain daripada dokumen yang telah dimuat naik, log activity pencarian pekerjaan adalah penting. Jika encik atau puan tidak melakukan log activity pencarian pekerjaan, tuntutan allowance Anda akan ditolak. Seterusnya, saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk membuat tuntutan allowance bagi proses yang terakhir. Pergi kembali ke arah permohonan, tekan borang-borang, dan tekan allowance mencari pekerjaan kembali. Kali ini, soalan yaitu adakah Anda ingin mengemas kini aktiviti-aktiviti pencarian pekerjaan? Tekan tidak. Dan tuan-tuan dan puan-puan akan terus dihantar ke proses yang terakhir bagi tuntutan allowance yang seterusnya. Di bagian ini, tuan-tuan dan puan-puan harus tekan bahagian tarik kehilangan pekerjaan, tekan nomor tuntutan yang tuan-tuan dan puan-puan hendak lakukan. Jika kedua, tekan kedua. Jika ketiga, tekan ketiga. Dan tekan semak kelayakan. Setelah itu, tuan-tuan dan puan-puan sila scroll ke bawah. Di bagian jumlah bilangan activity di sini bagi permohonan pekerjaan di sini ada 8. Dan ini adalah penting. Jika di bagian ini kosong, permohonan tuan-tuan dan puan-puan akan ditolak. Jadi pastikan, saya ulang sekali lagi, log activity pencarian pekerjaan harus diisi. Log activity pencarian pekerjaan harus diisi. Setelah itu, tuan-tuan dan puan-puan turun ke bagian bawah, ke bagian dokumen sokongan. Sila tekan di bagian bukti sokongan activity mencari pekerjaan. Dan masukkanlah file dokumen activity mencari pekerjaan itu sekali lagi. Maksudnya, ada 2 kali tuan-tuan dan puan-puan harus upload bukti pencarian. Dan tekan tambah dokumen. Jika muat naik telah berjaya, tuan-tuan dan puan-puan pergi ke bagian pengisytiharan orang berinsurans di bagian bawah dan sila baca satu persatu dan fahami. Setelah memahami semua ini, tekan tik dan tekan hantar. Dengan ini, tuan-tuan dan puan-puan telah pun menyelesaikan
permohonan tuntutan allowance yang seterusnya. Tuan-tuan dan puan-puan akan diberikan nomor rujukan dan tarik tuntutan itu dibuat. Selepas tuan-tuan dan puan-puan melakukan semua ini, sila pastikan pegawai dimaklumkan mengenai tuntutan ini. Jika tuan-tuan dan puan-puan tidak memaklumkan kepada pegawai bahwa tuan-tuan dan puan-puan telah melakukan tuntutan allowance tuan-tuan dan puan-puan akan ditolak. Di sini saya ulang sekali lagi, setelah tuan-tuan dan puan-puan selesai melakukan tuntutan allowance mencari pekerjaan, sila maklumkan kepada pegawai Anda bahwa Anda telah melakukan tuntutan allowance. Saya harap video ini sangat bermanfaat bagi tuan-tuan dan puan-puan. Dan jika tuan-tuan dan puan-puan mengalami masalah ataupun ada persoalan yang ingin tuan-tuan dan puan-puan tanyakan, tuan-tuan dan puan-puan boleh menghubungi pegawai-pegawai tuan-tuan dan puan-puan melalui telepon atau WhatsApp pada waktu pejabat. Sekian dan terima kasih.